Kua whakarewahia ake he kaupapa kohi pūtea hei āwhina i ngā ringaringa me ngā waewae o te whakaari reo Māori nei, arā, o Toroihi rāua ko Kāhira. Ki te rere atu rātou ki Rānana ki te whakaatu i tēnei whakaari a Rurutao ki ngā iwi o reira. Hei te mutunga o tēnei marama tū atu ai ngā mata whakaari Māori ki te aroaro o te whakaminenga i te whare tapere o Rurutao tonu, arā, i te Globe Theatre. Nā, ko Te Waihoroi Shortland a Nesta, na Tāhiao rānei i roto i te whakaari nei, tēnā rā koe e Te Waihoroi. Tēnā koe Scotty. He aha koia te tino kaupapa o tēnei whakaari? Ā, hoi anō, he, ko, koia tēnei ko tētahi o ngā hia nei whakaari i oti, i oti i te, i te tohunga rā o te ao whakaari mō te tuhi, ā, koia, koia tēnei rōpū te hoki nei ki Rānana ki, hei wāwāhi i te, i ngā whakaari, ā, whakanui i a ia, ā, e aro atu ai ki te kitea o āna mahi kua, kua hora nei ki te ao katoa, ngā iwi katoa, ngā iwi taketake o tēnā wāhi, o tēnā wāhi, kei te whakarangatira i ana tuhinga, nā, ko tātou, ko te ao Māori, ā, te kaiwāwāhi. Ā, nō reira, he hōnore tērā. Ko te tangata e whakaarihia ana e koe i roto i tēnei whakaari, ana Tāhiao, he aha tāna mahi i roto i tēnei whakaari? Ā, koirā tōku waimārie nui kia riro i a au tēnei, te koroua kotahi kei roto i te whakaari katoa. Ā, he tohu tērā kātahi, ā, e ruarua haere ana ngā wāhi e, e, e āhei mō te, mō te koroheke i ēnei rā, ā, me, me manawanui. Ā, ko Natāhio, ā, E meinga ana he ruanuku nō te, nō te uiui kariki i roto i te pakanga roa i, i tohe ai rātou ki te turaki i te pā o, o Troy, ā, ka uru atu tātou ki tēnei whaka, whakaari i te tuawhitu o ngā tau o taua pakanga. A ngā iwi matatau kei te mōhio 14 tau kē e tohe ana tēnei tohe, ka hinga. Nō reira, ā, he roa atu te, te tohe, ā, kei te toe i, i, o, i mua i te tīmatatanga o te, o te whakaari nei, ā, i muri hoki i tōna tutukitanga. Reira, ā, ko tā, ko, ko, ko Natāhio, ā, te kanohi koroua o ngā koroua o, o, o Kariki. Ka pai. Kei roto tēnei whakaari i te reo Māori, he aha te hua o te whakamāori i ēnei momo kaupapa Pākehā? Ā, hoi anō, ā, kia kitea ai pea te, ngā taumata e taea ana e tō tātou reo. Kāhore he mea e taea, e kore e taea e tēnei reo, e meinga ana hoki ko ngā tino tuhinga o te ao Pākehā. Koinei tōna tohunga, ā, ā, rongonui rawa. Ā, kāhore i tua atu. Ā, kia eke tā te, te kapo atu a te reo Māori i āna tuhinga, he mea mea, he mea nui tērā. Ā, i tua ake i tērā, ā, kei te kimi tonu tātou i ētahi āhuatanga hei tauira i te whakatakoto i te kōrero, ki tētahi taumata, ā, Ā, teitei ake i tērā e taunga ana. Ō tātou mātua, ō tātou tūpuna he iwi whakapiki whakaaro, he iwi haere ki te rangi rānō, kimi ai i ngā tauira o te whakatinana i ō rātou whakaaro. He pēnei te ēnei momo tuhinga, nō reira, ka uru mai ana, ka mau ana i a tātou te ia o tērā, kua oho mai anō he wairua ki roto i tō tātou reo. Koirā te take. Hei te Rātapu te kaupapa kohi pūtea nei? Hei te mutunga o Paengawhāwhā nei rere atu ai ki Rānana? Āe. Māku o pēke e waha atu. Ā, me haere mai koe, me, me, ka, ka, ka pai tēnā, kua oti tēnā, Ka mā pai. tāua e whakarite. Kia ora rawa atu koe Te Waihoroi, tēnā koe mō tō whakawātea mai i a koe. Kia ora.